din balokha tungphlangmani, tungphlangmani. Tini hinkhe watwi phai rwkha, onek tongthokha tini horo hinkhe. Oro borok dolsa. Nosto bo wngya bele? Ba? Bridge kichik naigadi, kirima sincha wng tongjak buikhai, kirijagwi himmaya. Khaksa khamkha, khaksa khamsukya. Hello, norok jotono haino hai lamsugo taisa ani kwtal vlog o. Hingkai tabuk lama o phaijak hingkai tamni hingkai miya thangnai vlog o ang norokno engko phunukmani je mukhumu kotor jar obo nainai je borok kwbang phaikha. Hingke norokno obono phunukna bagwi tabuk thang tongo ang. Borok kwbangma phaio, naio, naiwi thango, phaio, ahai mamang norokno phunuknai ang tabuk do nai tongo. Eko naiwi borok thanglaio do, yang, yang saka o ta, saka o kwlai khama ang tabuk. Eko nai tonglaio kotorma mukhung. Oro dolsa tongo borok. Sakani. Naidi bang. Oro borok dolsa. Taisingo kangma thampaijak. Taisingo kangma dolsa thampaijak. Borok dol dol naimani nukha hwnkhe teisa naina muchungo ang khe oboni bagwi teisa buini loge loge thangwi nai tongwikha. Hwnkhe pura phaio thango phaio thango mama ang mobile rok twlangya bade thangwi rok naijago hwnkhe video rok chagwi narwkjaya ta. Borok tabuk khe naiwi nogo kiphilkha tei dol kaisa naina phaikha naigadi. Bokta mukhumu naiwi phaina pila aro. Sono, sone oro toslan thang. Mutai, mutai haikhe nai phaisuka, matai nakhulmani haikhe na. Mutai. Au. Hi guys, tabuk hingkai ha naina naio mai, o nok lepena bagwi. Hingke abo hingke sikamuk ta chajakliya chikon chikon ni bagwi, chikon chikon ni bagwi tani chajakliya ta. O hapung saka khe mukhumu kotor achaijak. O jaga o je o ha kakjak saka o. Mukhumu kuphur khe kotorma je norok nukha ani vlog nai tong hwnkhe. Hingke ha naigana nok lepaina bagwi goinama twi kinaro. Ero khikalai rwsinai tabuk. A balti twi la o jang thanai. Twi la phai. Bridge kichik naigadi. Kirima sincha wng tongjak buikhai. Kirijagwi himmaya ta. Aste nai hem mama. Naigadi twi oro khitar rwnai ang tabuk. Ero lo khalai rwsinai. Eko twi. Thangwi tongthung. Ham. Ham, ham, ham. Bail khe himna nang ta ekdom kichik. Oro kwlang thangana ha nai phaigana uyang paro. Uyang bridge paro khe ha kaham tong ta. Aboni bagwi. Oh my God. Kirima sincha se kis kirijak. Ani bwsaka ano help khaio. Balti rok twi chubao. Iro phai mama. O jaga nanai ha. Nabai kha thangsinai. Eko twi o busuk buphang kotor kotor kwchajak naigadi. Goinamo twi se thangmanliya. Yang twi to thangmanliya, pura lama kasujak. Uyang kisa kasu, twi thangma lama tongo. Ayang twi thango. Aste, kalaino. O gamla twi la, gamla. Gamla la borok tel naise. Sele jago naigadi. Ang ka par wngo. Taibo mar kichik. O mayo. Phak kirima sincha naigadi. Obono se balwi ma thango. Oh, twi phaikha. Lengo ha, ha bwla hiligo ta twi lui tongmani. Kochom gathung nok le tonani, nok sitra suka. Ani bwsai kamo thangkha, tabuk hinkhe ani kam khaijinai nok le pen. Lepa gana nok no. Sari kaham guys, watwi phaikha, atok phoka watwi phaio, onek din balokha tung phlangmani, tung phlangmani. Tini hinkhe watwi phai rwkha, onek tong phoka, tini horo hinkhe watwi phaikha. Watwi phaina bagwi nokha khe kosom kosom khe phunugo, watwi phaiya, tini khe bahai khe ma phaikha. Hela, bwswk tong phoka, thanda kaiwi, tophano se nok bisingo hapkhai tungo. Twi sek se ang yang khai tokhrum bwthai o swkango thangmani kokhoi oro mui kwlaimani ulo mai mui songbai khe se husinai. Oro ignore khaidi obo tabuk sokgwi ang mosdeng khainai obono. Tok harung. Hwnkhe yang khe mui songwi tongo, muya, muya awandwrwi songnai ta ang, muya awandwrwi. Hwnkhe ari biliya. Hwnkhe obo obo sokha do. Ang songna rwngya o gas thapa o waisa phano sogwi ang. Thapa o hwnkhe hani bolni thapa hinkhe se thik. Omo hai rok sogwi chana hinkhe. Ani kok thik da thik ya sadi. Sogwi naigana. Ani khe favorite tokhrum mosdeng. Ordek soka naidi eko. Khaksa khamka, khaksa khamchuya kho. Obo kaham khe khamrwui sogwi nanai wngkha, tai sokliya. Sokbaikha. Twiyo chomwi tongna srapsa do tabuk tai. Snam gana do. Eko kisa photo bugwi na. Snam baikha. Tabuk khe bono piyaj kaisa rwnai. Kaisa swnamwi rwkha tabuk. Borokno mix, obono mix khlai kho. Obono mix khlai kho. Obo bai moso kwthang bai hinkhe thok do. Hai kwthang ang wngkha no selka do. Ani bwsai tabuk joljaknai moso kwthang bai khaya hinwi. Kwthwi bai phano chal sinai ang. Mosoro som rijak kisa rinai. Olo last o sabai. Mani lai di pho. Ar piyaj rok rinai. Batio dai tin kha. Sukao joto bai. Obono jothesto chadarok khoroknwi. Takhuruk mosodeng muya awanduru chagana mai. Epai rok bera rok dumui rok kha. Matai hai khe. Matai hai no. Usan chuknai khe bera dumjaya se. Takhai bera rok dumui rok kha. Ni hindi. Borok phainai. Nosto bo wngya bele? Ba?